Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 5 Oktob, bonn apremidi. Konmans bilten avek bann pwen prensipal. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz pour lazournen bann ansenyan. Bann madanm Lasanble in osi anvoy mesaz, bann manm Lasanble plito in osi anvoy mesaz pour sa lokazyon. Gouvernman pe met en lalwa lo lafason ki 13yenm mwan saler pou ganny peye pour sa lannen. Aprezan pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz pour lokazyon lazournen bann ansenyan ki tonm le 5 Oktob. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in zwenn ansanm avek larestan lemonn pour remersye e montre respe anver pli gran lasosyete, pilye lasosyete. Tenm pour sa lazournen pour bann ansenyan sa lannen i Inspiring Success. I dir ki sa tenm i apropriye an prenon kont ki enn parmi bann rol en ansenyan se pour annan lenfliyans pozitiv lo bann etidyan. Prezidan Ramkalawan i kontinyen son mesaz an dizan ki ozordi i en moman pour rekonnet zot lenportans dan lasosyete. I dir ki malgre tou bann defi ki zot fer fas avek, i toudmenm annan bon sikse. Parti United Seychelles in osi anvoy mesaz pour lazournen bann ansenyan. Sa parti in rekonnet zefor ki bann ansenyan pe fer pour kapab met nouvo zenerasyon lo bon semen. Sa lannen i 34yenm laniverser lazournen bann ansenyan. Parti United Seychelles i fyer tou bann ansenyan e selebre tou bann lakonplisman anver kontribisyon ki zot in fer dan ledikasyon. Touzour annan pour fer avek lafet bann ansenyan, bann manm Lasanble Nasyonal in zwenn ansanm pour anvoy mesaz pour bann ansenyan alokazyon zot lafet ozordi. De manm lo kote latab, Kelly Samynadin e Rocky Rani, ki zot bann ansenyan par profesyon, ti salye zefor e felisit zot bann koleg pour zot devosyon dan zot travay. Pour salye zot zefor, zot devosyon e lanmour ki zot annan pour zot profesyon, enn ki nou klasifye konman nob. Nou konnen ki lansennyman i pa en louvraz ki fasil. I demann bokou lenerzi e menm letan an plis, dedye anver nou bann zanfan. Parfwa zot menm zot vwar zot lo zot de lipye pandan zot bann non-teaching periods oubyen dan letan break ek lunch time pour garanti byennet nou bann zanfan. Nou rekonnet ki letan nou zanfan i avek zot, se zot bann ansenyan ki manman avek oubyen papa. Mon demann zot leskiz ki parfwa nou pa donn zot sa korperasyon ki zot merite letan nou zanfan pa pe azir dan lafason ki lekol i egzize. Mon demann zot pour kontinyen delivre zot profesyon avek lanmour e rezilyans, akoz nou pou toultan bezwen zot, e se zot ki par deryer lafors e labaz travayer dan nou pei. Ozordi sa zour spesyal ki nou bezwen fer sir nou donn zot tou latansyon ki zot merite. Akoz zot enspir bokou e nou tou ki la, nou'n pas atraver bann ansenyan pour nou ariv kot nou ete ozordi. E i annan ansenyan ki vreman mark nou, ki nou pa zanmen bliye. E alors, mon le profit sa lokazyon ozordi pour swet tou ansenyan en bonn fet, ki zot pas dan lape, ek lazwa, ek lanmour, ki zot kontinyen fer sa travay nob ki zot pe fer, pour fer ki nou pei, nou bann zenn, i ganny sa ledikasyon ki zot merite pour vin bann bon sitwayen, ki demen zot osi, zot kapab ranplas nou ki la, e fer sa Sesel vin en Sesel pli meyer. Touzour dan Lasanble Nasyonal, gouvernman pe met dan lalwa fason ki 13yenm mwan saler pou peye pour sa lannen selman. Sa i dan prozedlwa pour amann lalwa lanplwa ki Lasanble Nasyonal in konmans fer deba lo la ozordi bomaten. Prozedlwa prezante par Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt. Avan al lo lamannman, in fer rapel ki gouvernman ti anonse an Septanm lannen pase ki 13yenm mwan saler pou baze antyerman lo performans, me sa pou antre an fors lannen prosenn 2023. Me pour sa lannen, en 13yenm mwan saler, 50% saler de baz en travayer i garanti, e sa lot 50% pou baze lo performans, e taks pa pou tire lo sa peyman. Ki en anplwayer i kapab fer dediksyon etabli anba seksyon 46C dan Lalwa Lanplwa lo lapey 13yenm mwan en travayer ki reprezant son saler de baz pour en mwan. Sa i vedir si sa travayer i annan labsans ki pa'n ganny otorize. Apre dediksyon in ganny fer, anplwayer i bezwen otomatikman pey sa travayer 50% sa sonm ki reste. ki anplwayer i kapab fer ankor dediksyon lo sa lot porsyon 50%, me sa i pou posib zis si i evalye performans sa travayer atraver en performance appraisal. Okenn konze ki ganny otorize anba Lalwa Lanplwa, tel ki konze maternite, konze paternite, konze anyel, konze lo baz compassionate, konze dokter ek lezot ki en travayer i sipoze gannyen, pa devret ganny servi dapre sa Bill konman en kriter oubyen fakter pour mezir performans oubyen prodiktivite anba en sistenm performance appraisal. En anplwayer ki fer dediksyon lo sa lot 50% lapey 13yenm mwan, apre ki'n mezir performans sa travayer, pou bezwen notifye sa travayer an ekri sa sonm total ki merit ganny peye. En anplwayer ki napa en sistenm ki mezir performans an plas avan le 31 Desanm 2022, oubyen ki pa'n fer sa legzersis pour mezir performans travayer avan le 31 Zanvye 2023, pou bezwen pey sa travayer son 13yenm mwan lapey an antye, ki ekivalan avek saler debaz en mwan pour sa travayer, byensir an prenan kont dediksyon legal ki mon'n fek mansyonnen. Prezidan Ramkalawan in zwenn avek delegasyon Linyon Eropeen ki dan pei komansman lasemenn. Anbasader Vincent Degert in diriz sa delegasyon ki ti konpri anbasader plizyer pei manm Linyon Eropeen, tel ki Lafrans, Laswed e Laroumani. Prezidan ti osi plizyer lezot zofisye teknik Linyon Eropeen e osi reprezantan lafors naval Linyon Eropeen, EUNAVFOR. Pandan zot vizit, zot in diskit lo bi sa misyon isi e 9yenm dyalog politik ki ti fer yer kot Eden Bleu. Touzour annan pour fer avek Linyon Eropeen, zot pe envit bann lorganizasyon ek lasosyasyon non-gouvernmantal pour devlop bann proze soutenab dan zot domenn aksyon klima, bon gouvernans ek legalite ant zonm ek fanm. En sonm 311 milyon ero in ganny bidzete par Linyon Eropeen pour realiz bann proze ki kalifye. By 15th of November, what we need is a concept note. A concept note is a relatively short document. Dan sa rankont, bann diferan lorganizasyon ek lasosyasyon non-gouvernmantal ti ganny loportinite pour konn plis lo bann prosedir pour soumet zot plan pour zot kapab kalifye pour en finansman avek Linyon Eropeen. En total 311 mil dolar, ki en pti pe plis ki 4 milyon roupi, in ganny bidzete par Linyon Eropeen pour envesti dan sa bann proze. An vi konstrent resours imen, Linyon Eropeen pa pe aksepte okenn plan ki son proze in ganny estimen pour kout pli ba ki 100 mil ero, ki en pti pe plis ki 1 milyon roupi. Se pour sa rezon ki Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, pe ankouraz bann lasosyasyon ek lorganizasyon non-gouvernmantal pour devlop en proze ansanm. Proze lo sa nivo i deza ganny fer, i pa vedir ki pa kapab ganny fer ankor, me sa ki enportan se osi en lokazyon pour plizyer lasosyasyon travay ansanm. I en febles ki egziste dan sosyete sivil kot sakenn i fer son pti bout, i mank sa kolaborasyon. Me la se en lokazyon kot bann ki santi zot dan menm domenn omwen i kapab fokaliz lo en lobzektif prensipal e travay ansanm pour akonpli en menm lobzektif. Parmi bann kriter pour kalifye pour finansman, sa lasosyasyon ouswa lorganizasyon non-gouvernmantal pou bezwen enn ki pa'n fer okenn profi, ganny anrezistre konman en antite legal ki'n etabli Sesel ouswa avek Linyon Eropeen. Linyon Eropeen pe kontribye selman 75 a 95 poursan total finansman, ki vedir ki depandan lo proze, sa antite pou bezwen envesti larestan 5 a 25 poursan larzan ki pou manke pour realiz sa proze. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in vizit sit konstriksyon nouvo lakaz abordab Corgat Estate. Sa proze in fek konmanse sa mwan e sa kontrakter o nivo construction pe konmans met baraz. Letan sa proze 17.5 milyon roupi terminen an Zen 2023, pou annan wit flat de lasanm, wit flat trwa lasanm, en playground ek en fasilite sportif. Minis Rangasamy in osi vizit proze lakaz Roche Caiman e bann nouvo condominium ki GICC pe konstri Perseverance. Minis i dir ki i satisfe avek lenplimantasyon sa bann proze e konsernan sa enn Corgate Estate, in eksprim son swe ki zabitan i servi byen sa fasilite ki gouvernman pe met an plas. I enportan pour nou kree bann latmosfer kot nou bann marmay i a kapab sorti dan lakaz, vin deor, vin zwe, vin partisipe, devlop zot skill sport, e annan en landrwa pour zot detant, olye ki zot pri anndan dan lakaz, e malerezman, sa landrwa deor i ganny taken over, parey nou dir, by en group dimoun ki sorti dan bann diferan landrwa, e zot ki lead border. Nou fer batiman, nou fer landrwa lwazir, e nou priye ki nou kapab ankadre sa bann dimoun, si menm dan distrik i kapab kree en pti tim foutbol, Corgate Estate, konmsi kree en lapartenans, en lazwa, en lanmour pour viv la. Akoz kekfwa letan dimoun i koz, kot ou reste Corgate Estate, kekfwa i annan en stigma ki al lo ou. Me nou anvi ki sa i sanze, ek lagras Senyer, ler nou fini sa, i ava, epi nou pe get byen seryezman konbyen nou kapab mix nou bann zabitan ki reste la gradyelman dan en fason ki intelligent, ki smart, ki nou kapab kree bann bon eleman ki kapab ankouraz lezot. E sa, e mon pe zis hope, apre tou sa envestisman, sa landrwa i ava donn en bon lelan, en bon limaz pour lavenir. Nou vwar foutbol kot lekip Beau Vallon in byen demar zot sezon dan Championship. Yer zot ti fer viktwar 3-0 lo Mont Buxton Veteran dan sa match ki ti zwe Stad Popiler. Beau Vallon ti skor de fwa dan premye lanmwatye. Zot ti ouver skor dan 22yenm minit atraver atakan veteran Roy Julie. E 60 segonn apre, Derrick Sofa ti double skor, avan ki Beau Vallon ti skor en trwazyenm gol dan dezyenm lanmwatye pour fer sa viktwar. Reaksyon lantrener Beau Vallon, Derek Fort. Ozordi, parey ou get Beau Vallon, sa kalite tim ki nou annan. Mon krwar mon remersi tou mon bann zwer, tou mon lekip management. Mon krwar nou ti dan en problenm lannen pase. E nou bann dernyen anrezistre ki nou ti dan en gro problenm. Be mon bann zwer ozordi in fer about. E next game ki nou pou vini, mon krwar nou pou vin byen. E mon pe gete zis lo kote zwe premye half, nou'n mank bokou gol. Apre dan, ou gete dan lekip la, dan bann zenn zwer, bann move, bann debi, marmay anba laz, marmay ed nou en kantite. Mon krwar mon siport bann dimoun Beau Vallon, si i annan plis marmay ki anvoye kapab ed lekip en bon pe. E ki en pti pe lapros Beau Vallon sa sezon? Sa sezon parey dan ou get nou, pourvi ki lannen pase ki tim nou'n sorti. Be parey nou de dernyen game lannen pase, mon ti vin sa de dernyen game ek Bel Air avek Mont Fleuri, nou ti fer en bon game. E nou'n perdi en pe zwer. E anba mon ki la, e mon kapab raprose ganny ankor en pe zwer. E lenportan selman dan bann premye trwa, kat, apre nou a gete ki nou a fer. Se la osi ki nou termin bilten pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Avan nou kite, lekip SBC i swet tou bann ansenyan en bonn fet.